Tous, ils se lançaient dans le maïs à outrance. Engrais chimiques, rasez-les, le truc en grand. Pour être plus rentable, enfin disait-on, produire plus de lait. C'était la mode. Et moi, ça me plaisait pas. Je voulais du vrai, moi. Nourrir à l'herbe uniquement. Et on parlait pas bio à l'époque. Je voulais être autosuffisant. Toute mon enfance, je me suis dit que la guerre pouvait revenir à tout instant. Et qu'il ne fallait compter que sur soi. Et le notaire? Celui-là, hein. Vous faites une affaire! Vous avez vu la pente qu'il y a? Ça augmente la surface de pâture d'au moins 2 ou 3 hectares de plus que le cadastre. Ah oui, tellement pentu que le chien, il était obligé de s'asseoir pour aboyer. Mais bonne terre à travailler. Figure-toi que le notaire, on l'a retrouvé un jour tout nu dans la touque, de l'eau juste à la taille. Chantait toréador à tue-tête et a fini chez les fous. C'est bon, ça va? T'en veux? Chut, laisse-le, il est cool. Mais le ventre, raconte-lui le ventre. En haut de la côte, le petit bois à Janu. Le chemin plein sud. Les haies, le petit talus. Oh, ça sentait l'aubépine. Nos vélos jetés dans l'herbe. Ta voix devenue grave. Tu te rappelles? Oh, moi si je me rappelle, quelle matinée. Et foncez voir le curé. Et rentrer le ventre pour le mariage. Et attraper le notaire et fait baisser le prix. On va vite installer, avions rien. Un lit, une table, 2 chaises. Et né au petit matin. 1 heure avant l'arrivée du médecin, comme ton père. Et bosser. Et bosser. Et bosser. 20 ans, jusqu'au jour. Et bosser. Et pleurer. On démarrait les tracteurs. On ouvert le robinet des citernes. On épandu le lait partout, dans les champs tout autour, à perte de vue. On blanchit la terre. Tellement n'en peuvent plus, tellement sont piétinés, considérés comme rien, comme moins que rien, comme moins. Existe pas. Gagnent leur vie, la gagnent pas, la perdent. Et là-haut, ministère et grandes finances s'en foutent, contrebalance, 20 heures. Épandent le lait, des litres, des millions de litres avec des larmes dans la gorge. Et le trésor qu'ils arrachent à la terre, ils l'y renvoient direct. Et c'est comme se couper les veines. Ils veulent reprendre la dignité qu'on leur a volée. Les appelaient depuis le ciel, hurlaient leur nom l'un après l'autre, gueulaient pire qu'un âne. Tous les chiens alentour aboyaient avec lui. Puis à regarder encore longtemps. Son ombre s'allongeait jusqu'au pré à Berthier. Puis est descendu, a laissé l'échelle telle que... Oh, on picorait dans l'assiette. Viennent toujours, hein, te tiennent compagnie. Fauvette, si tu voles autour de cette tombe, chante-lui ta plus belle chanson. La campagne gronde. Parlez au moins. Partagez. Voir le monde. Ne pas se taire. Laisser filer, c'est mourir déjà. C'est applaudir la bêtise. Dire quoi, je ne sais pas au juste. Commencer par ce que j'ai appris. Ce qui importe, ce en quoi je crois. Non pas Dieu et tout ce qui va avec. Non, dire une vie. Le temps accumulé. Les saisons qui succèdent, les instants en or. Les nuits chiffonnées. Mais on ne dit pas. Aujourd'hui, tout est construit pour séparer les gens. Les dresser les uns contre les autres, parce qu'on leur dit la peur. Rien que la peur. Seulement la peur. Dire la peur n'est pas dire. Dire la peur, c'est faire semblant de dire. Dire la peur, c'est construire des murs, c'est enfermer dans des certitudes. C'est isoler. Tu veux t'en aller, c'est ça? Où?
Tu reviens quand? Mais je ne reviens pas. Imaginez que le paysage devant vous, soudain, tombe. Une flaque à vos pieds. Prenez par exemple un endroit que vous aimez. Faites-le revenir à votre mémoire avec les odeurs, le bruissement. Là, c'est chaud. Vous êtes plein. Eh ben, tout d'un coup, ça se vide. Les arbres, les toitures, les haies, les nuages, les pissenlits, la substance même du paysage. Une flaque. Ne reste que le contour et une flaque. Jérémie a besoin de moi. Tu vas te perdre. Je vais faire face. Mais pauvre vieux utopiste du vélo, tout petit du vélo, plus tard encore du vélo, des critériums de vélo, des championnats de vélo, aujourd'hui encore du vélo 100 km. Donc tu t'en vas? Que les anciens comme moi prennent la route. Ceux qui peuvent. Avec leur sagesse. Chacun avec la sienne. Et d'étape en étape. Se mettent à parler, raconter, dire. Jusqu'au bout du monde. Imagine que nous tous, nous le fassions. Qu'au lieu de rester chez eux, les vieux arpentent la terre et te la secouent et qu'elle en tremble. La ville est suspendue. Je m'y promène comme dans un tableau. Tout est immobile. Tu me regardes. Bravo, bravo.